A vaw rônah ngâsâna ta du, tahmâ hla châ khizaw, Chhihna Rairuna nota 48 liata thyutliapazy ta Khazohpa chhy ta reithaina daihti eima za hnei chu Kacheba nota ta za, Abeipa ta coordination chhihthatuhpa nazy sie pahleipa ta daihti phapa maniah pie ta, Abeipa moh cha tlyzaw ta reithaipa ta y mawh sy. Tahmâ he a chhâna lâ a hnia pi ta, a chhâna thlahchhâna maniah hneipa awpa ta, eima headquarters KTP Secretary Reverend Pasua vaw hrua sala, ano vy chhôh ta, takônam hnatlâna vaw paphao u la, Abeipa nata daihti vaw hmâ u la, ha kô, KTP coordination, Advance Christmas a hmâ thei heih chô awpa ta nama hnatlâna vaw paphao u la, tahpa kha bie eima tahpa châ sala, tahmâ he thlahchhâna hnei awpa ta daihti vaw pie. Thlahchhâ sy vy. Abeipa, eima Paw, chônôchai vârâh liata pa, kô 2000 nata kô 26 thabypa tawhta nâma ta maniah vaw chhihtha chi ta, kô chhâna, eima Beipa Zisu Krista piena daihti zy, a kaw hmâ pathao heih thei awpa ta na ngiachhiena sy miah na patosapa he rônah ta pi ta eima châ ly ngaita kaw. Atazâ liata Siaha Pastor Bial chhôh liata KTP member zy ta, Thausai local church liata program pha ngaita kawpa zy vaw hmâ pi ta, ngiachhie ngaita kawpa ta program nano nanopa eima vaw hmâpa zydua kha, nama rônah nawpa sai ta vaw châ mawh sy. Abeipa, na reithaina hla eima sapa zy, na bie pathaihpa eima nathliepa zy nata, item nano nanopa eima vaw hmâpa zydua kha, keimo pa, eima ngiapâna thapatlôna, hmahsiena nata laiseihna châ chhao ta byhnâ miah na piepa awpa ta na ngiachhiena ku pathaih ngaita kawpa liata eima cha vaw pavaw sa. Eima daihti zy he rakha vaw châ ta, he su tawhta Siaha lâta a sie awpa zy ta, khih eima vaw puasai no chhao chata, eima khih tlyna lâpi zy, eima sie vawna lâpi zy nâma ta maniah palâsapa la, lâpi liata rairuna zy y leipa ta, moku pahâ ngaita kawpa ta, a mô thei awpa ta nâma ta byhnâ maniah pie la, khih chhôh eima siesai awpa awnanopa nata KTP member zydua hnoh chhao ta nâma ta vaw ypa la, daihti ryhpa phapa, na moh ta kaona phapa zy miah na pie heih awpa chata na ngiachhiena ku pathaih liata eima cha pavaw sa. Atakô kô 2022pa, eima Beipa Zisu Krista piena daihti a ly ngaita kawpa ta a hmâtuhpa eima châ chô thei nawpa ta, rairuna zydua hry tawhtapa na ku thatlô ta miah na chhôhkha awpa ta, eima Beipa Zisu Krista moh ta eima cha hia. Amen. Nama zydua ta ma phusa.